Oi, aman e. Methe, thinglhang langa methe. Atamjo pao kibang lou hi a. Thadou Kuki pao hung kibang soh kei lou. Loi khat mathe ati uva. Keihon vang Singson ten methe kati uve. Methe kaman u hi tua hi methe. Phaten khen o, cha khen pa. Chapang ho in methe ta hi kou jiu hi. Methe hi tulai phat lou hal, thinglhang lam lou hal phat na hi, lou hal jou le methe ta hi tam in tin, kikou jia, atul atul a kipheh ji hi. Atamjo thinglhang a methe ta kikou ji. Nidang lai a chu kilhem ji a, methe umlou phat le, na chang, na do po kisep ji a. Hichu methe kiti ji hi. Tai methe kakou lai tau hi. Loi khat pao kibah lou hi, jia chu loi khat, ngeng nati diu hin, ngeng chu chom hin tin. Ei pao a. Akibah louna tampi um e. Ngeng jong ha jat jat um in tin, ngeng chal, ngeng ahilou le, galngam dah cha kitin tin, uleng jong kitin tin. Aban le, dollem jong kitin tin. Aban le, ngeng min hi tama tam hi. For example, kahet thei dinga chu, eiho Thadou Kuki pao a hi, ganhing min tama tam hi. Ajeh chu kahet thei dinga semtil a pat a Pathen in gancha ho min ana phuh ahin. Hidungjuia chu aphat, aphat cha hi. Methe hile, ngengsi hile, uleng hile, bannei cha ham ji hin. Tua hi methe tam lai tah a methe kou phat ahi ti chu kan seidoh hi. Kakong aboh a kamat khel ta ho. Akhong von vong amat jeng, akhong vo abo nom di chu. Methe hen na. Atamjo achat lou hi lai ma le chu ikou a le eibo pai. Icha le chu eibo nom lou, chat lou hi lai ma hi le eibo pai. Jan lha 40, 50 lang kiman a tun lha hi tam lou ho. Iti ha van anim nong le chu methe lhom mai a. Van athen set le chu methe tama tam jeng. Mei hat val a thuh khu abo bo jeng ati, thuh khu abo bo jeng amat thei lou hi. Khat jong kaman nai hi, cameraman a kapan le. Cameraman, PM Sem Singson kahi. Koi tabang ehe nom, nom vai le. Hiche video camera kakap hi koi tabang. Thinglhang mi, thinglhang nga no khosa ho. Lunghel tah a, aneo lai geldoh a, thinglhang a methe kou ji dan ho na geldoh ma hile subscribe eibolpeh thei hi e. Ka YouTube channel nahet nom ma hile PM Sem Singson tin lang ve le chun namu jeng ding ahi. Kakipah e, tun lha a din YouTube channel kan bol ding hichan chu hitante. Ana ve soh kei uvin lang. Kicho sot cheh ute.